Oke, maaf ini putus terus ini jaringan. Moi tu tanda pasang, padolo mai. Da' mana lu lako tu potona, woi, la tasendi kita ma. Lain dari te. Pede te. Jadi kutole pa. To ma'dolan, mangka to ma'dolan bombongan, mangka bombongan, mintu' tombi. Mangka tombi naturu' tedong, susi tu mangka kusa'bu' nina. Mangka tedong to ma'katia, mangka to ma'katia tau-tau, mangka tau-tau lamba-lamba sikadende saringan. Mangka to nabumbu tu ma'badong. Iyo, pantatoi tu tombi, pada apa mi male? Tasuli deko pito sampingan lagi tu tombi, pwede pito tanda pasang. Patasuli lagi tu tombi di sampingan lo. Ya te bombongan do, ini rekan iko. Alami do, tabe, bulian jong suluku bedi, Pak Ipan. Bulian bombongan jong suluku jata. Apa ya? Ada apa mi male, apa? Oi. Apa ya? Apa ya, apa? Ya tu lalan te lamba-lamba, mintu' keluarga. To baine. Kutole pa simbolong manik rokko lerara mintu' to baine lako mite. Makamban lero roti te rasiosso. To baine tu lalan. Da'na lo tu muane tama. Apa yang terjadi? Oh, tedong sidaga. Oh, tedong sidaga. Iyo. Iyo. Iya tu tedong pada buku raka, yang misuka itu mangkambi kumai nang lapasang te marira te mabuku, da' abang mane pamale. Na luke nakki mane. Na mana kamana kacamata pe tombi, na masih mau buka de kuma pantat pasade. Ya, pada tedong na boko, tedong dira, pada lebang na ko to, apa sana? To balakai ni jo, saba' la ditinggoro na ko to bisa lagi apa lo. Tabe, palele pi to tedong na boko. Pajo to balakan dolo. Barkani naman kan ijo. Rembang itu bombongan ke male komi. Iyo, buda pa tombi inde. Ta apa tamale, ta tamale kete tore tu tombi. Na kukua si misa, tau misa tombi. Palulako itu tombi, male pambelako. Iyo, nde nasang rokko mi tu tim hore-hore, ianna tonna den ma'pasilaga tarru' buda tim hore-hore, na umpasek nasang mi. Nde komi tu te tombi. Oi, iya te temba tombi male lako muka lantang karambol, lende lanne. Oi. Inde nasang komi lan sikumpul te taman nalang, na desang ke dera, mi male pambelako lantang na bosmi. Da' manaku mi kan ko itu tombingku iya to lambai, kamu makalu sirusu, saba' anang kupukadamo. Oh, siapa mi nabani sia tau? Namba menda ko kiri kuangku mi nata mi ma'perangi. Inde nasang mo komi tu jo samping alang. Oh, iya tu tombi peti jo. Te buka bana torae. Te papia jo. Inde komi lan. Inde nasang komi samping alang lan tu tombi, pasi banasangi. Misal siturusan. Iyo, tikarru' ro komi, bai malang obang apa? Male nasang komi tama tu tombi. Pamaju-maju tu bombongan, pamaju-maju tu madulan, namaju tu tombi sidi. La dia te lamba-lamba, namaju tedong. Menghadap ke sana. Ta' apa tamale, torro patombilan. Iya te patombi mana rikir komi dena. Iyo, lima pa te tombi de. Iyo, bami, mau mi. Dapa mi buka bangi dolo tu, Pak Kenaro. Dapa mi buka bangi dolo lamba-lamba dolo, na to melo te kalikannya. Kalau male pada dia tono. Tombi patorro, enam patorro, oi. Pamaju-maju mati tu bombongan. Yo, tomang tenten dolo-dolo komi mati. Matasu-tasu mati na kadolo inde. Yo, maju-maju komi dolo. Torropa tu tombi, tallupa, oi. Pamaju-maju to ma'doloan, maju komi sidi' to ma'doloan. Cai. Iyo, kurangpa tu tau umbawai te tau-tau. Iyo. Kurang pirapa? Kurang duapa? Lao mai Gantarang to, Pak Joni. Iyo, lao mai Gantarang, keluarga lao mai Gantarang, inde bomi. Iyo. Nah, kita jemput di sini dulu, guys. Iyo, limapa te tombi inde. Iyo, tole pa lako keluarga lao mai Gantarang, inde bomi na sirande-rande te tau-tau inde. Iyo mo. Ganna'mo tu tombi pada nasang, iyo, bantang nale simisa' mibawai. Maju tombi, maju tedong, maju tedong. Pamane begitu, Pak, ya, maju tombi, maju tedong. Pak Marsi. Oke, mantap. Adakah? Kami terima kasih ya, turi te tedong. Ya, ini namanya tombi atau panji-panji. Iya, la dolo tu to pa'katiana, mane turu tau-tau, mane palapa. Maju tedong, maju tedong, pamaju tedong reke. Dapat ni ibu itu lama-lama dolo, maju langsung tedong ya. Iyo, lo banganni parepe' mati' ni, tu tedong puru kaya. Iyo, baru parepe' bonga. Hei, hei. Oke, gede. Kadi ketu. Rempang. Ya, betul, betul, ya. Ya, tenang dulu, masalah, tenang. Tenang dulu. Iya, pamaju mati' tu kamu pa'bukungan. Pamaju mati'. Iya. Iya, oke, now. Iyo, pamaju mati', pamaju mati' tu rombongan. Tombi. Tedong, patira-tira lako. Pamaju itu tedong, maju, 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 maju. Iyo, Jadi jumlah tombi menandakan bahwa jumlah kerbau juga ini. Jumlah tombi sama dengan jumlah kerbau yang dipotong, yang dikorbankan. Oh, ini kerbau parepe' ini. Parepe'. Ini kepala sekolahnya kerbau. Ya. Ketua kelasnya kerbau. Nah, ini tedong bonga saleko. Iya, ianna male lako te sokko, paturu'mi. Wah, panjang tandukna. Sokko tu pamapinali. Iya, la undi jo boko sokko tu balian. Na mane turu nasang tu. Na tuti sama. Iya, pamaju reke tu tedong. Patarru' lako. Iya tu pamaju rokko, patira-tira mati. Nah, oke, mantap. Iya, na pamantui to ma'katia, na mane iate tau-tau, na malam. Weh. Tedong bonga, tedong masuli. Potong boko. Solo. Sori Jack. Sorina, weh, jagoan te, sorina Opa te. Iya, kira-kira kasih memang itu rombongan. Ini sorinya Opa ini. Iya, sini hotel ini. Jadi, kalau langsung ke paturi itu balian, tu itu pun lantai keempat, lantai lima. Jadi yang masuk di rombongan ini kerbau-kerbau tanda saja kayaknya ini. Ya. Namanya nasa tedong e. Ai, te kese. Nah, ini tedong sokko lento. Lento. Unik. Unik ini. Ini mahal ini. Alian pira te lento stek mi? 100 le. Goyang ini, semakin goyang, goyang. Oh, goyang. Hei, semakin goyang, semakin mahal. Ya, semakin enak rasanya. Semakin enak rasanya. Ya. Kalau, oh, ini nanti dong pintar goyang. Mana? Oh, ini. Balian. Ini balian ini. Ya, balian ini. Ya, ini kerbau yang dikebiri ini. Ini laki-laki. Ya, dikasih keluar biji belirnya. Jadi itu kerbau dikebiri. Nah. Kerbau kalau dikasih keluar bijinya bisa lebih besar badannya. Wah, ini mi dewa raka tu, dewa. Dewa Papua tu. Dewa Papua raka te. Papua, dewa Papua. Dewa. Wih. Teke langi', teke langi' ini, teke langi' ini. Hei, tongkat langit. Nah, ini tongkat langit. Wih, dengan banteng. Nah, ini banteng ini. Banteng ini, guys. Oh, banteng. Oke, baik. Wih. Ada banteng, ada tongkat langit, ada. Pura panjang kami to. Oh, ini dewa, ini dewa. Ini dewa, dewa Papua. Maju, tedong. Nah. Ini Aussie ini, Aussie. Dari Australia. Perth. Wih. Wih, marah-marah kerbaunya. Nah, ini kasihan ini, Wan. Setengah mati ini gembalanya karena Jangan dulu. Ya, dia diatur. Ada lalu lintasnya di sini, lalu lintas. Ada ini mengatur lalu lintas kerbau. Ya, supaya jangan berlambung-lambung begitu. Ya. Oke, maju. Oke, seber. Seber ko tu. Weh. Seber yang tertinggi. Ada Lion Group. Weh, Lion Air. Nah, ini yang punya pesawat ini, guys. Lion. Oke, angkat satu, dua, tiga. Ini kerbaunya. Kerbau apa namanya tidak? Hah? Komang. Namanya apa sampai deh? Bapak muda. Nah, apakah bapak muda kah ini, apa namanya ini? Oke. Ya, bela-bela mai sa tena main pinelo tu todo pelo. Ya, maju. Oke. Wah, jadi, oh, keluarga banyak sekali. Meskipun tahun baru masih banyak wajah-wajah ngantuk, tapi semuanya sudah segar. Ini juga begadang tadi malam ini, tapi luar biasa. Sudah segar kembali seperti Iya, dia bisa itu jarang sini bawah. Ya terus aku nak lapor sama aku. Ini komang. Komang. Weh, banyaknya ini karunanya ini komang ya. Maju, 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 lama-lama, maju, lama-lama. Maju ke bene, maju. Oke, cepat-cepat, mau hujan. Sudah bunyi guntu-guntu di langit. Nah, ini apa namanya ini, guys? Oh. Maju tino. Tabe, tabe dong, di maju, ui. Nah. Oke. Wah, ini jagoan juga Gastor ini ya. Bapak Alin. Bapak Alin. Jadi siapa yang bawa kuda? Adakah yang bawa kudanya? Ya. Ini dulu ya. Sorry, sorry ya. Ya, ya, oke, silakan ya. Nah. Den raka tedong silaga dah, kopi tu den ni asal tino. Den. Den tedong silaga. Indah manarang. Nyarang, nyarang, nyarang lagi. Wah, ada juga kawannya itu nyarang. Hei, nyarang, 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 nyarang. Oke, nyarang. Pakatia nyarang aku. Ya, ini rombongan Pakatia. Nah, ini rombongan Pakatia. Baru ada patungnya nenek gue ini. Oke, baik ya, patungnya nenek ini. Oh. Ondoi, ondoi, ondoi. Woi, sisemba apa ini? Informasi, to malambuk yang datang kami, Oke, baik. Weh, cucu-cucu nenek. Weh, cantik-cantik. Weh. Cucunya nenek. Weh. Bening-bening semuanya. Weh, luar biasa ini. Iya. Halo, Om Pit. Jadi kapitasan pas ada memang kita tema tidak boleh tolong minum. Iya. Masuk, masuk. Ayo, Pita. Halo. Halo. Iya, mantap. Oh. Weh. Weh, cantiknya kacamatanya. Weh. Mantap. Serasi dengan kacamatanya. Membuat. Ada, ada. Oke, Iwan yang setel. Ditole tasaile-saile lako boko, na bersambung melo te urutan-urutan. Woi, pataso re bir beto. Bir. Eh, bir. Bir. Bir, bir, bir. Ya, pataso bir, guys. Bir. Bir. Ya, bir. Kompit itu. Oke, baik, bir. Salah TV punya. Ya. Tommy. Iyo mo, lendu' mo. Siapa? Lendu' tedong lako. Apa tu? Mana anu lah? Mana statue? Tahu, tahu? Oh, statue. Statue, ya, statue. Statue, statue. Statue. Oh. Nah, foto, foto dan tahu-tahunya. Nah, kita masuk dulu di sini, bisa kita. Mami, woi, baru amoy. Tabe' Indo', woi, woi, ben, woi, wah. Melo ditiro kole. Wow. Melo, weh. Wah, sisi bangmi kita dulu buntu te. Mantap, guys. Mantap. Mantap, guys. Oh, kabel. Bagus. Kabel kompol, kabel apa? Kabel. Iate kita nala katana lampa apa soloran. Matira-tira mika kutiro tu to ma'bolongan, bombongan, sia tombi. Tabe' ta messaile-saile duka lako boko'. Da nasikambellang bang tu rote. La melayo pi tongkonan kanan dolo. Jadi, iake denni do babangan, la mitahan dolo. Erni dan di belakang rasa Nenek Juliet. Nah, jalanan sedikit becek, namun semangat keluarga dan masyarakat tidak pernah kendor. Nani pasikampan dolo do babangan, memane tama mai lako. Oke. Dio belanna melayo pajonganan dolo. Nani tahan dolo te tu babangan tu tombi. Sia bombongan. Memane pasiturun mai lako. Dan di belakang ada rombongan to Abadong. Nah, ini rombongan to Abadong di belakang. Nah. Kita bisa follow ini karena jaringan susah ya. Jadi kita di sini saja. Oh. Nah, oke, baik ya, kita kembali ke laptop. Halo. Halo. Oke, bagaimana keluarga? Baik-baik. Baik-baik. Ya. Bagaimana tahun barunya? Sehat, sehat. Mantap. Weh. Tahun baru kali ini luar biasa, Le. Oh, nenek lagi malelo katena. Licin. Licin, jadi ballo'nya. Pakai jaringan ama, telo. Mati lampu raka iya. Mati lagi. Listriknya Pong Andro lagi mati. Oh. Woi. Malemo, iyo. Tuh. Halo. Oke. Halo keluarga, mantap. Woi, luar biasa semangatnya. Woi, semangat tahun baru. Mantap sekali. Ya. Oke. Dari tanah Tondok Kiring. Nah, oke, mantap. Banyak sekali bening-bening sekarang deh, karena banyak perantau datang. Woi. Banyak bening-bening. Halo. Woi. Jangan lupa nonton di Sangalla TV. Like, comment, share, and subscribe. Hari ini kita semangat karena banyak sekali bening-bening. Ya. Yeah, come back. Okay, they already come. Thank you. Yeah. Oh. Oh, wai, baru ada mai. Bagaimana, Opa? Wai, semoga cuaca hari ini mantap deh, Opa. Ya. Halo, weh, mantap sekali. Semangat asik juga Om Pit kalau lagi di dada-dada, apalagi kalau dada-dada itu orang cantik dan bening. Halo, halo. Hello from Spain. Mi hermanas from Spain. Ya, gracias. Gracias. Ya. Very much. Ya. Oke, bye. Oke, ya. Nah, di sana juga ada Kaddi yang selalu, wah, Kaddi. Ya, sehat terus, Kaddi. Ya, semoga kulenya tidak kambuh-kambuh lagi. Iya, Kaddi memang luar biasa, apalagi kalau Kaddi yang setel sama Pong Intan, wai, tidak ada yang salah-salah itu, guys. Oh. Dan di sini banyak yang cantik-cantik cucunya nenek, yang bening-bening. Oke. Om Pit juga semakin semangat kalau di dada-dada sama yang bening-bening. Wai, terasa. Oke, guys, woi. Pemirsa Sangalla' TV, hari ini ma'palao Nek Yen dan Nek Erni di Tongkonan Alla', Lion Tondok Iring. Oke, tolong didukung, semoga acara berjalan dengan baik. Kami tak kenal tahun baru karena job, profesi. Iya. Nah, ini tedong parepe', ini tedong saleko. Oh, mantap sekali, guys. Oh, inilah kerbau-kerbau yang mantap. Yang mahal tentunya. Kayak mana belo moto, iya, moto jauh-jauh kan dari sana lah. Iya, betul. Karena Om Pit semakin barbar ya. Nah, Om Pit ini semakin semangat kalau ada yang cantik-cantik, yang bening-bening. Ina mamarang tongan ia sia Ne' Erni, pande tongan ia sia Ne' Yen. Na ma'amang-mangan upu' bongi untarrudan nari lambe, upu' paseko mali. Ina mematu-matu tongan tatinna, kumanassa mariona. Mematu lako randanna langi', tiangan lako lelean ora. Ina sega, ke la masega, ina lain, ke to lain. Ke inang anak panggogoan sangka, panggosoan doti langi', turiang selain-selain. Manarang tumandun bating, tumandun rossoina. Tami diro rika lako, tangta parika mataummi. Batingi tongan tena pobatingi mariona pomario. Oke, Jordi Yosel. Iyo, iatu tombi la mipamisa nasang dolo inde di sa'de karampon raka. Dako' koto tamane nosok inde te sa'de lakian inde sa'de balakang inde. Angka pake nasang dako' tu tombi. Iyo, ianna rekke Toraja Utara ko dipayulu to Babalantang. Iyo. Payatu la tapeke nasang dako' te. Iya, ada kuda, kuda putih. Tau-tau Satu-satu. Rante banga, rante ponno, rante sea-sea. Bamba biliki bentoena rante dare pere-pere. Rante dikasiri datu tandu dikatangka ampulen. Tisende-sende tangnga tondok bombang sigalatu liong tondok kiri. Tonna sembo rante kalua tonna tandeng balatana tandu sea-sea. Tata tiro ri tanako tata pari kamatanta. Nadoloan to tumekken doke namatararanni to sikandi kamu pengarara. Iya moro kuana tondok balasanni napangaleo. Nadoloan kokokan gallang namatararanni tandilo rante. Oh, iya, senti langi' mongngo' natitio padang, napeleo to mambela narangi to toya tondok. Nadoloan tombi saratu' namatararanni tangngana dua liu. Tombi rasang kamu-kamu. Iya, tombi-tombi bebo banderatu ma'api ayo-ayo. Limbong kalua tedong ma'bulu ada' karambau ma'songgo bisara. Tedong kalando tandukna karambau lombong palasanna. Ia palasa makati ina tanduk beluaran den kabutu talamulaka. Tamo teta. Susi ganggu makale, susi guntu sarang. Kila merasai bongi, nanandanna. Mamali' matamo rante mae rumpen tiromo. Mamali' untayan katiumban narara, kadollokan nabula. Ina senga' kena senga', ina laen kena laen, kena palolloan sangka' pantaranak boti langi'. Malulun rantena ela umpanampu padang-padang, umpakarakkean tasik, umpasilongsean riu. Mati tombang naporaran. Umpakarangkean tasiki tang tatiro rika lako tang ta'parika matanta. Masiri' bataning kita tikka mallu buara, tasaile paru didin tatiro pungkidi-kidi. Nadoloan tinti susinna rapang-rapang garaganna tau-tau nangka tungkasanganna. Ia to bombo di kita. Nadoloan lande rundunna mata lalanni simbolong manik salle baine. Penuakna lando rundun lokkonna manggana-gana 17 da'pana 300 dangkananna. Massalempakan daure, ma'dodo sarita. Hei, pakatia tungkasanganna. Naperenden bulawanni lamba-lamba. Naulang rara'i. Kaseda mararang pentiongananna simbolong manik, pellalundunanna lokkon loe rara'. Matindomo lembang sura'. Mamma'mo lopi bulau. Dio sari ganti ero. Paradula dianggilo. Iatu dupa-dupa lamba-lamba la mipatarru' langngan lakkian do, patodakomi gulungi, pataemi la kendek nasanga bangrekke. Iyo, Om Pensa, kamu dako gulungi tu Pensa. Kendek langngan komi dako, langngan lakkian Pensa, migulungi do. Satu, dua, bir. Yo, tamai do Pensa, tamai do te lamba-lamba ke mararang, migulungi do lakkian, buat kana lagi kena sama titolang ne. Ya udah, mau kita kena salah atau beda? Puta-puta lako dulu. Pajo bisa panen, mana mai puta lako, patarru' lako. Dah. Pamaju, pamaju. Satu, dua, brrrr. Oke, bir. Ya, bir. Maju, Nenek Yen. Belok lah. Oke. Satu, dua, brrrr. Oh, lama-lama apa Kiki? Iyo, kabel, kabel. Awas, kabel, kabel. Ya, maju. Bir. Halo. Wah, taruh lagi, putar, putar, putar. Maju, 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 maju. Woi, siap. Maju, maju, siap. Angkat, angkat. Satu, dua, bir. Wah, dia belum dibuka ini. Maju, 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 siap. Satu, dua, bir. Bravo. Pandok kita mangura. Patah sudut atau mau bir mai. Oke, bye. Itu lama-lama bisa dulu nih, dulu. Ini keluarga dari Seberang ini, ya. Dari mana ini? Dari Seberang. Hello, pokoknya. Ya, spirit donation itu sia nenekna Erni. Putar dulu ini. Oke. Ini para apa ini tinggal lakkian. Udah ambil tu kita kate. Putar itu siap, deh, siap. Satu, dua, deh. Satu, dua. Pamaju nih, pamaju nih. Oke, Lucky. Tayo ko boleh. Oke, siap. Satu, dua. Parapai deh, parapai. Parapai kita lakukan. Awas deh, taroto ini. Nah, kada ko mani. Paloloi, paloloi, taroto ini. Nah, ini di Oke, pelayan nih. Yo, maju dulu, Nenek, lako, pamaju lako tu, Nenek, minta yo. Ini di Liot Tondok Iring, Makale. Oke, Nenek dulu. Siap, satu, dua. Oke, steering dulu nih. Nah, steering nih. Sampai sana, maju, siap. Satu, dua. Nah, bisa ini, maju dulu. Oh, rampo salama. Deye, siap, Deye, siap. Satu, dua. Bangun, deh. Bisa apa, bisa apa itu, bisa apa? Putar, ini jalan, deh. Oke, siap. Satu, dua. Awas, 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 awas. Pelai, pelai, pelai. Bahaya. Bisa pertama, bisa pertama. Bisa apa, bisa apa? Satu, dua. Oke. Bukai mite lamba-lamba jo to saringanna sia Nenek Erni, na ditarik nasang langan. Tu pemirsa. Buka to lamba-lamba do. Bir. Oke. Oke, baik. Buka perkiraan kita yang Bagaimana? Sangat bagus. Sangat capek. Sangat capek. Ya, tapi mau diapa? Karena memang kondisinya begitu ya. Yang penting mantap. Iya, to potona jo. Pasisi pato dako' pa la dipeteroinan. Yo. Kusanga nang la jo mo tu pako dako' pa dipajoro kamu ka disoror kalako boko' belanna den baliho jo. Tare nasang masi pe satu lamba-lamba. Mi pa bisa bang miti, ya. Rimis. Yo, peloyan ni namanya dibukai. Yang te rotan te rata ibang me. Yang talomea na di daka omra. Nama di. Male komo. Ala tu labo mai dari rata ite rotan jo bulir ratu e. Rata ina sama mi labo dolo. Biasa ini masih sanggup. Mantap. Iya. Bagaimana cucu nenek? Masih kuat? Masih kuat. Oke, sudah keliling kampung mengusung. Iyo, ya, imang untuk pepangna. Age mentu dirga, age mentu dira, ili dolo tasari duba-dubana doe. Iyo. David. Oke. Pada sudung tangga tu, itu. Aduh, siau belo. Pada bang dapat dipindahkan, nah, di Dakar ni dolo. Oma, oma, hati-hati tuh. Aduh, kenapa dia naik ke atas dia? Weh, oma itu masih kuat. Ya, pegang koma, ya. Ya, lah, kamu dulu lebih, apa itu, saringan dulu, tapi bukan itu. Ya, itu saringan dulu. Nah, ini beda satu tuh, boleh nih, Tio. Rata itu, tempo itu, Tio, lah, no. Mau dia naik di atas? Bisa. Tapi turunnya itu setengah mati lah. Bagaimana Om Kevin? Oke, Oma, hati-hati, Oma. Iyo, bisa duka te, Kevin tu papa nado, tu duba-duba nado. Pas sudah saya tadi ini mana lo sana lo. Oma, Oma, jangan anu, awas hati. Pelan-pelan dulu, Oma. Dona lu dolo dede. Sini balik aja kami, sola nasang. Bobo ya kami, kakakku si Luku. Oke, mantap. Paku susi boya. Magasa, magasa, tak nanti akan ide. Bantu tidak mau di dolo. Tak jumpa pernah kailangan turun dulu. Yo, yang dia lain dulu itu papana, rumah-rumah apa taruh rumah bisa untuk ini nale lo bisa mai. Betul-betul di sini dia buka, angkat tiga pokok, malam aja, ya, angkat juga. Aduh. Lalu lagu tuh, lalu lagu. Ya, kita sudah ada di puncak kehidupan. Sabar, satu, dua, angkat. Sabar, di luar dulu tuh kurang jangka. Satu, dua. Tanya pokok, tanya pokok. Malam tanya pokok ya. Bantu di lagu. Angkat di langit turun dulu. Oke, siap. Satu, dua, tiga. Oke. Oh, putai. Lalu sama mau siapa turun ini lo sampai, oh. Sorong lako, sorong lako, oke, sorong lako. Satu, dua, angkat. Pakai sokongnya lako, pakai sokongnya lako. Satu, dua, maju. Tama jo, tama jo. Satu, dua, maju. Sini balik lako. Tak ada tak ada boko telo ne. Satu, dua, angkat. Male lako, male lako. Paturun-turun itu jo lalu tu kamu itu, oh. Oh, stop. Awas, awas. Sini balik, balik. Patarun satu, sampai Pak Desa. Angkai. Moi bakal masuk tu, dua-dua ada ini. Tanah betul, Pak. Oh. Pera, pera. Oi, tiga lagi deh, tiga lagi tu. Rada-rada dah, ya. Yo, ratai nasang itu burian, ratai labo. Sero nasang itu rotan jomai, belanna iate saringan, jalan dolo lama, namanya di tempat Rabu. turun karena saya takut ketinggian. Makanya saya tidak mau jadi bupati karena kalau di atas mungkin takut turun. Mbak Kelvin, Kevin. Vin. Oke, Vin. Anu ina, batu anu ina to. Apa na? Tampak ada di tampak lamba-lamba. Air to do. Marandang, marandang. Oh, lagi pakai. Lagi. Nah, lebih calon aku do te, takut aku do. Wah, semuanya anu, pegawai PLN, Pong Intan, te amari de mentu. Nanti ti mari rokko. Oke, baik ya. Dari ka cewek-cewek, Om Pit, wah, buda liu, iya. Ala mete porinna pattina sia nene'na Erni. Salte. Woi. Kita di tengah pura, tirai. Oh. Oh. Napa buda ka cewek-cewek ku, kita di tengah pura tiro ya, cewek nasang lako emi we. Oh. Iyo, iana den tissungi anak kampong secara khusus cucu ya, anak kampong jo. Alami lamai te patti, tassu' bang sia malamai te. Angka' mi lamai dolo tu patti. Dako pada di pemasir dolo Pak Amel. Petra. Mama Petra ada itu. Sorong mi lamai, sorong lamai. Sibali, si lima-lima jo, sorongi. Satu, sorong mai, satu, dua, tiga. Angkat, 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 angkat sorong, angkat sorong. Angkat sorong. Angkat sorong, satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Si lima-limai, lami rande tarru', Pak maju, satu, dua, tiga. Tajo pokok, Pak maju mai, satu, dua, tiga. Pamale-male sawi sidi', pamale sawi. Na la dolo langan titi saringan no, pamale sawi. Lolo komi dolo sidi'. Ya, pa ale tu saringan, tahan bang itu tomate. Tahan itu patti. Rassai rokko tu sapatunna. Jo dalu. Ya, masuk dolo to ya. Cucu nenek Epi, oke, Mbak, ya, cucu nenek. Nah, tania siaraka janda tu, wah, tidak usah mi tanya-tanya janda, yang penting indah kelihatan, karena cuma kita hanya, kita hanya memandang, guys. Jadi apalagi sudah ada istri di rumah, jadi cukup indah dipandang saja. Ya, tidak usah mi. Lesson dia berarti sih ya. Ya, di TV itu pun ya. Woi, Mamir Kabir. Enggak, oh, patah sini dulu, Pak Bro. Oh, ada Dewan. Mamir Kabir. Oke, Pak Dewan. Oke. Kami, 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 Mana Ibu nih? Selamat tahun baru. Woi, mantap, mantap. Selamat tahun baru. Selamat tahun baru. Ya. Yo, oke, angkat bi, angkat bi, putai, ya. Oke, nama kita kebetulan ini, Erni. Oke. Ambil dan lo, oke. Tai tedong ini bisa lagi ini. Nah, ini nenek naik di atas. Yo. Tapi enna rampo mati itu pensa te saringan sero-sero itu maruta ada aslinna, nai pamane mati itu. Ya, selama upacara adat. Si nenek Erni. Jadi nanti pada saat mau dikubur baru diturunkan kembali. Nah, jadi ini akan di atas sana sampai tanggal 6 Januari. Oh. Ini nenek Yeyen. Pamiringi, pamiringi, palo rekke, steering rekke sidi'. Puta rekke, na dipadolo tama tu dona lu. Puta rekke, pelai. Puta rekke, patahanni. Puta rekke. Puta rekke. Pasule-sule ri mai mi puta rekke, dipamiring tama. Tae', pasule ri mai ni puta rekke tu saringan, puta rekke. Bambangan rekke. Ya, tahan ni, tahan ni, tahan ni. Tahan itu Pak Sili. Pamale-male sau tu garantona, pamale sau tu garantona, berani sau. Ya. Sini Pak, sini Pak. Oke. Oke, baik, ya. Tarik melanga. Oke, baik. Oke, baik. La lu rekke tu dolona tama le, tu lan lalu, la tingo rekke. Palusau tundina, pasterisai. Iya, oke, ya. Awas lampu do, awas, awas. Paserong yang potong itu. Tapi buka piti lamba-lamba itu, komio. Balai itu, balai. Lai patamus to. Sorong-sorong mai komi, patangi lang ate, sorong mai komi. Patangi, patangi te. Buka te. Buka itu, pensa, buka itu lamba-lamba itu. Baduka, bisa beli pemain mati, pore. Oke, maju, pelan-pelan. Maju langan. Jalan pengantin. Yo. Ola bele sandala mi, papa lemi konali itu laras itu. Patarumang bilangan, aku pada ipil do. Buka itu lamba-lamba, Pung Intan. Patarui, patarui langa. Iyo, satu, dua, bir. Oi. Awas, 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 awas. Tahan nih, tahan nih. Tahan nih, tahan nih. Langsung mipatama tu, mipalainan na dipamale mati tu saringan na den. Iyo, tabe' Puang di Matua simante doto tumampa rara'ki kuampi datunna angin besikki pi karaengna Pong Pirik-pirik. Nairi' te salibu makamban tama tangngana pangala' napasimbo te dalon lando lentek. Tama to kurra manapa' na massikadang-kadang duri massirintik daun kayu. Kenna pedangki tongan, kenna ba'tengki lalliu, da'na ta'pai padang di Alla', da'na tibattukki inde padang di liun tondok kiring, naubu pabongi sikaramo-ramo malillin, sundun pebala pakkambi'ki mumane ma'kasia-sia. Sampa'na urang sapalembang lando lentek na tama pangala' taman, tama kurra manapa'. Patassu bilang itu deh. Berapa? Halo. Ya. Halo. Apa kabar? Good, good. Good, good, good. Where do you come from? Baik saja. Dari mana? Saya dari Australia. Australia. Weh, Australia. From where in Australia? Where? Di mana di Australia? Di Where in Australia? Darwin. Apa? Darwin. Darwin. Oh, Darwin. Ya. Near Sumatera apa? Papua. Iya. Ya, near Papua. Yo, pabiri mana kalangan tu? Kamu siapa soalnya nasa kami? Ya. Pabiri mana? Oke, baik, mantap. Oke, wah, mantap ini, guys. Ya, kita foto-foto dulu cucunya nenek yang bening-bening. Oke, baik. Apa ni kok so iwan tang dia baik, eh? Ah, lindu dulu kopi kamu. De Anton ya tu tangke baine, pada mau matusan na Yogyakarta. Oke. Bang, itu lamba-lamba sudah pekso. Oke, Marcel Mandang. Yang so iwan di kengkang, na om na tae pa. Dapat-dapat pa. Jauh to, tompit. Oke, sampai tanggal. Buka itu lamba-lamba, tarik itu lamba-lamba itu. Dua, tiga, empat, lima, enam. Ya, 5 hari. Balai, hari tarik nanti. Di Semayang. Buka, buka, Pung Intan. Nah. Ya, maju. Oke, jadi ini di apa sana toh? Iyo, ianna landuamo saringan te rara sioso' pontolola siturang dadi. La miputa mipaturekke tu ulunna siambara, pa iatu sia nene'na Erni, ia la jong matampu'. Nene'na Yeyen jo matallo susi tonna dolang. Oke. Kamu mau pada kai nani kita capek, capek. Capek banget. Iya. Nanti lagi kita minum bir supaya kembali tuh. Oh, iya, sorry, ya Allah, nalu tulun na, sorry, sorry. Kurang semangat, parang batur katang malilu. La minulu sau palajong nalu tu nene'na Erni. La jo matallo nene'na Yeyen. Iya, balo sipakilala. Kamu mau bamikuan steering melo iti itom pada kai. Pakomalona asyeti. Halo. Yo. Tungku Sau, jongna lu sia nene'na Erni, jong Matampu', jo Matallo, nene'na Yeyen. Bir. Halo. Halo, Oma. Iya, iatu to mangkambi', pada kaimi inan tu tedongmi siulu' sola nasang, adingku, anakku to mangkambi'. Pada kaimi inan lako pamili Lambir, Lambir Gudang. Iyo, Pa Tungku Sau itu ulunna, pa jong, Nene' Erni la jong Matampu' komi. Woi, koro. Koro pempiran te? Koro pentallun. Kupa'tangnga-tangnga bangmi, pasimetris te lakkian, kupa'tangngai yang jelas Tungku Sau, lo'na lu ulunna na jong Matampu' tu Nene' Yeyen. Kupa'tangngai te. Ya. Para-para pamemi tu Nene' Yeyen, para pa ilang Matallo. Miputa tu Nene' Erni. Partai miki baine? Iya. Oke, jomblo berkarat. Tabe', Nene' Erni tu la jong Kalambunan. Jomblo berkarat tu berkarat. Nene' Erni. Oke, iya. Iya, itu miputa mi. Mantap. Yo, pa iya la jong Matallo to. Pamaju lako timur, tu Nene' Yeyen. Lagi ke timur, ke timur. Ya, oke. Yo, oh, putami tu Ne' Erni, mipajongi Matampu', Kalambunan. Yo, putami dolo tu sia Nene' Erni, putai. Pemantai, Tungku Sau tu ulunna tu. Bagaimana, Mbeku? Mbe Koro? Oke, baik. Oke. Aman, beres. Siap kerudu? Yo, tae' ora. Oke, tae' ora, le. Aman. Berarti beri siaki, Mama, saya wangi, le. Iya. Saya nonton di peta saya, tapi sama. Tae' siara. Oke. Ya tidak, Pak Malolo, Malolo makan sini dia. Ya, tak lama lagi kita ngibir ini. Ya, palakoi mi sembangna tabe', Pak Arnonan, te jong massalianan letter G, ta ma'pisomo, ta ma'ti tu tedong. Patabe' ta angkai pito sapatunna saringan iti sia kuliah do, pede tama, nene Pak te tu tedong. Segera kadi. Segera kami tu. Oh, ini koro ya? Mega kali ya? Iyo, tabe' nene'na Datu, milesang pitu tedong la disangki jong Simbo, nasangki bang itu mangala satu. Iyo. Tapa pisoni, tabe', tale la mete, sero la mete bulan, ndak terus pemana ne? Nene' tu mengke dallo. Ada tadi. Tolong ke sini tadi ya. Tabe', iato simbuangan diong telo-telo langi'. Pitu rupa. Na la tapassangkinni. La tapassangkinni dio rante. Ia kikua pitu rupa, den tu batu, den kalosi, den buangin, den nampang, den mayang, den boli, den patung. Pada la siposangki-sangkinanna to. Mawatang. Dadi iatu tande rapasan to dipasamboi mawa'. Mbai iamo la mipadio batu, ndo tondo batu. Iato kalosi bonga. Iato induk saleko. Iato induk Seba ba'tu Ampiri, Loto Boko la misangking dio to. Iato Bongoli nang Todi to, la misangking dio. Iato Patung sangkingni misa' pudu' dio. Yo, dadi simbol tena la tapassangkinni ia. Napokadamo papa'na Oni to sangallo kumua ko umba tu sangkinanna, iamo to mangka dipokada. Iyo, iato mangka napokada ambe'ku nene'na datu, senior kitongkonan kada, tunningko ito tedong mangka disa'bu', simbol bang sangkini jong sattu'. Tala ma'pasilaga padomi mane nalai. Jadi mintu' to tedong mangka disa'bu', pada bai dokkomi passangkinni to simbuang susi tu mangka napokada diatangki nene'na datu. Upu' ma'kada tu, sambil dibenahi tedongna lakkian, iato tedong la diba'ta da'dua patamami tangnga. Oh, siapa mau ada siapa Lisa ini siapa tu? Usumbungan. Bisa duka kemarin ki. Iya, oke mo. Iya, tarik dulu. Anu langka pa tau nangka te dadi. Oh, iya, iya, le. Biasa kutiro den manuk ya, anu, foto-foto dari. Jadi sing auto no, sing adu itu anu le kebiasaan. Ianna mangka diba'ta te, la kendek te sangandang sangatu lalingku, la mangrimba. Jadi, iammi posara'i kamu siulu'ku tu lanna tangnga dako', da mimareko bang lan posara'mi ke mate siami, da dipana'ta sanglo eran, sangka sangtang kemayangna, sangbaroteng balurna te rara siosso. Jadi, ta'ra kumua dipasilombai te sara', apa ko makambang pa tu la diangkaran, na dako' la maibadaki tette lima. Dadi anna mate melong dako' posara'mi tu lanna tangnga, da misisalongan, da mimareko, kibendanni te lakkian rara massola tallukan. Oke. Iate tedong Tinggoro. Tapi dopo kilo so lepa, anu padolo, le walaka padolo dari tak boleh Tinggoro. Iya. Lepa laka perkadolo te, na Garuda te le apa te? Garuda. Weh. Ini Garuda, guys, weh. Garuda na Lion. Ternyata Lion Air juga punya Garuda Air. Ini sepupunya ji Lion Parcel ini. Iya, Lion Parcel. Iyo, kamu siulu'ku, anakku, katangkin komi kalemi, ka pada buku ki akan tedong. Kadang-kadang kominan. Iyo. Nah, ini nih Tinggoro ini. Wah, ada Todi ini, guys. Todi. Kita harus menjauh ini. Kita harus menjauh. Tidak ada asuransinya ini kalau ini. Tidak punya asuransi ini, jadi kita harus menjauh. Kalau kita terlapuk, wah. Bahaya. Jangan mendekat-mendekat karena kalau terlapuk bahaya sekali ini. Ini sudah padat ini, tidak ada tempat lari nanti. Oh. Ya. Nah, hati-hati ko, Kipin. Iya, tabe' milambe' ki tete sarongna nenek gitu, fotono, mi bainde inang protokol. Tidak ada asuransinya ini kalau Karinganan terlapuk, pokoknya kalian ya. Saya harus di sana juga ini, menjauh di sana. Karena tidak ada asuransi ini kalau kita Sarong jo to tau-tau itu, yo. Lapuk, harus mencari yang berbahaya. Karena ini mau dieksekusi. Iyo, tabe', iate altar jo di ini, Tatuaka Sukaran Aluk. Da talumbu bangi tama, tabe' komu. Kutole pa altar muka Bano Toraya, da tamassu jambang tama, iyo, tabe'. Tasipa'i. Oh, aman, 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 Le. Aman, aman. Aman, Le. Aman. Aman, aman. Ya, jaha kuti batu gorio, Le. Jaha kuti dio. Naura pira Sabtu langsung tindio to. Wih, wae, na pisa ri na sambakkin na. Iya. Satu kali tebas, dua jatuh. Iya. Iya, Papa Batu, Le. Papa Batu. Yo, mai Rembon, Le. Iya. Dari Rembon, Papa Batu. Balepe. Balepe. Wah, yang kutiro te, gondrong da te. Ada misi tapa-tapa ite. Ada misi capa-capa ite, toren ini dai. Wah. Ada to di marende na te, ada misi capa-capa. Oh, mai ante, oh, mai. Oh. Mana to? Oke, weh. Ya to. Oke. Iya, saya bagi bayi di pabuda simpananna. Udah, udah. Ya, pati ayo, udah. Iya. Oke, ya. Paya nakua tu pasewa, nakua ta' enak kamu mana simpan ni. Buda duka de to simpan ni. Yang ditiro te gondrong te, mataku liu ditiro tu. Weh, pasti pisar ya sambak kita na. Lontin. Takua Lionti Group, Lionti Group. Lionti Group. Lionti. Lion. Den duka petugas da ya. Bahaya te petugas da. Oh, tadi amar petugas da na. Oh, inna kala selesaikan ni. Wahai, Pak Indah boleh te la selesaikan ni, guys. Selama ini, Pak, membela-bela ate. Wah, enak Pak Indah lah. Kada berkah. Mate mo. Ai. Ai, Pak Indah deh. Nah, jago Pak Indah lah, ai. Oh. Oh, Pak Indah. Be careful, mister. Yeah, be careful, be careful. Woi, jago Pak Indah, nomor pira sapa tu mi, Pak Indah? Nomor pira sapa tu mi? Nomor 5. Nomor 5, Le. Bisa disambakin nasi pulo. Masih aman depan gak, Le. Nah, jago. Oh, oh. Ianna mate melo mate patualan, lan nalam inti kaokoran to sola nasangki, na dipatengka tu ada' mangrimba. Marassan to mata'gagi tu sule ma'palao. Dadi kamu tomatuangki lao to dapu umum, tae' na matumba to ke ditalokan kopi mai. Te sulu tasu tu sule ma'palao. Iya. One touching. One touch and it's Yeah, good. One touch. Oke, baik. Iyo, bisa duka bir. Iyo, bir iya. Iyo, sandara ka atonta te male mamulle. Iyo. Iyo, sirampu-rampu nasang kungkamu siulu'ku tu mangka sule ma'pasonglo, mi diben bir. Iyo, daka komi nambala tani sirampu-rampu ta paronne pintu endo mai. Iyo. Bai mariga ke la tama ke karampolle, sanga maso makalalan jola ina. Iyo, parla mini sirampun, medi ben bir. Iya, tiro bang mimba mini sirampun tu kamu tu mamulle ni. Iya. Halo, Mister. Halo. Oke, bagaimana kabar? Biasa. Bagaimana tugas tadi malam? Di mana tugas tadi malam? Oh, biasa. Oh, biasa. Ya. Tugas di mana? Tugas di mana tadi malam? Tugas di mana? Di situ. Oh, di jalan lurus? Iya. Oh, oke, baik ya. Luar biasa ini bosku ini. Nah. Cek. Bahaya. Laku petana pasidi waktu. Bahaya, batu, batu. Salah te, bahaya, batu, batu, batu. Batunya bahaya, itu batu biasa na tendang. Batu biasa na tendang itu keluar, bahaya di belakang. Iya, tu na pengalaman, brrrr, brrrr. Petana te, le. Tallu. Yo, sesuai saturun-turunna rokko le. Nene' Abi da'dua. Weh, ada kita bagus lagi nih. Yo, pokoknya lambai bisa le. Hai, yo, tae' tongan to. Nene' Abi tallu, ba'tu a'pa', pokoknya a'pa', Gita. Lucky Astel. Tallu. Oh, susimo to. Kurre sumanga'. Tapa sakka'mi. Be careful, sometimes food, stone can fly to you, ya. Oke. Ya. Tabe'. Thank you. Ya, ya, ya. Lako pa'tondokan, ya, like that, ya. Iyo, kuissan kutandai kumua mata'ka'komi sola nasang. Pako nabuaraka tala patumbai lako na la maya ibadahki' dao tete lima. Jadi ko da'momi mengkabo'yo, mengkata'ka'. Iato bisanna nalangki' diong indukku, nalamiki' diong induk. Iatu bisanna mangaliu ke mate. Oh, oke, baiklah. Na mangaliu, iato garombongan lan. Nah, ini saudara Abi nih. Oke. Na bisa angkarani. Umbai padamo to. Oke, ya. Jadi to na pada tengka bang mate mai la dikarangan lako. Oke, ya. Satu, dua. Ya, mantap, ya. Nah, kita minum air dulu karena sudah haus. Airnya habis. Nah. Om Intan. Ya, mungkin kita istirahat dulu nih, guys, ya. Kita jeda dulu, ya, panjang sekali nih. Wih, luar biasa. Iyo, na sambemo to matuanta kumua.